Et j'ai envie d'en faire une. J'ai pas envie de rester là-dessus. Je sais que je dis ça au moment où je quitte le jeu, mais... C'est juste que je peux pas passer la cinématique. J'en ai que 5. Raté. Mais... Où est-ce qu'il est? J'ai peur là. Faut que je l'ai balancé. Il manque que dalle. Pourquoi il y en a un qui s'est pas transformé là?
Hmm. On va prendre la clé. Ils veulent pas, hein. Ils veulent toujours pas manger, hein. Mange, je t'en supplie, mange. Merci. Putain. Je vais le mettre dans la bouche, hein. Direct. Je perds du temps ici. Je suis obligé de récupérer les fruits. Quoique sur le bébé je fais la même je crois. C'est vraiment compliqué hein, de sauter, hein. C'est... Faut absolument que ça me fasse perdre du temps. Hein. C'est fou. Je crois que j'ai fait de la merde, j'ai oublié de dormir une deuxième fois. Je suis pas sûr si j'ai... Bon, j'en ai pas besoin en vrai. Si. Au pire,
bonhomme. Faites pas attention. Ouais, t'es sûr, il le fallait. Hein. Il le fallait absolument. Hein. Génial, bah c'est cool. Hein. Il est où maintenant? Bah c'est bien. Je suis quoi, 10 secondes derrière seulement? Devant. Bon, au moins ça c'était rapide. Et à la fin j'ai 15 mangues. Non, 10 mangues. J'arrive dans le désert du sable. Faut pas que j'en mette une à côté. Ok, bah il va me manquer un fruit, c'est cool. Putain, mais... Oh, c'est ouf, ça. Mange tout. Ah, par contre, pour manger les poulets au début, pour éviter de me faire perdre du temps, ils veulent pas, ça. Hein. Je suis obligé d'attendre, du coup. Le bébé de merde, quoi. 5 secondes.
Bon, je mets un fruit à côté, c'est un reset. Je rate la clé, c'est un reset. Je rate les fruits, c'est un reset aussi. Et là, cette fois, elle était tout en bas. Comme par hasard. Elle pouvait pas être tout en bas tout à l'heure. Hein. Je pense qu'ils ont vraiment croqué dans une pomme hein, pour faire ce bruitage. Allez. J'ai oublié qu'il y avait un rebord, j'ai eu peur. Je me voyais dans le sable mouvant là. En PB je pense. Si je sors pas de la maison comme un gros débile. Mais il apparaît pas. Pourquoi ils apparaissent pas les mails des fois? Je crois que j'ai dormi une fois de trop. Allez, moins 50. K moins 6, c'est bien. Ça va être bien pour lancer des runs, ça, c'est cool. Bon, moi je m'arrête là. Hein. J'ai ma dose d'RNG aujourd'hui là. Oui. Bon, j'avais quand même un 18,59 hier, quoi. Avant hier. Ça a bien baissé. So please don't say that you go. My heart can't bear the news. Just knowing that you'll be 1,000 light years away. If you do, oh if you do. Well, I'm just sitting here gazing up at the stars. Let's say we pick one out and call the whole thing ours. And even
J'aurais pu attendre quand même une seconde 7, hein. J'avais dit que ça allait être un PB de 5 secondes. Une seconde 7 d'après, quoi. C'est honteux.